de Kodana. Ég heiti Þóra og ég var fætt til að berjast. Nýju stormasumum nóttum eftir fæðingu mína nefndi faðir minn mig eftir þrumuguðinu. Faðir minn var höfðingi þorpsins. Ásamt bróðu mínum og áhöfn þeirra sigldi hann höfin á stærðarinnar langskipi og ávann sér bæði ríkidæmi og vegsemd. Mér var kennt að berjast á unga aldri. Viska móður minnar, hugrekki föður míns og sögurnar af goðunum veittu mér innblástur til að verða hinn fullkomni bardagamaður. Þegar ég hafði aldur til, gaf faðir minn mér mína ástkæru exi og hleypti mér um borð í langskip sitt.